kardom mupen na sapso kasiksa pini to chet amasi pabeng hoilo setami non cheng chuai phak lo mupen na sewang wedat tu ni kami non na sewang lo ni pini wang pu sining thelo la se alam the bangke mupen ke cheng lo jail ke jang non kaduk we pani sihat ke bang pok ke bak athak si kaduk we phan police atum net kon lab lo setame non jailer lo hamran district jailer lo ke dulang ke bang trok APHLC asongja potum dulang alang litum phan a case kupuanang deng sikile lo ma ulah bangso aputha rada phan kapachini ji ko phan se the semet ke bang lo ke chengsi alam the bang ke la lo la si non la bangso alam the sar pensi than pon ko non la bangso case ko piang deng si doloma la pen komantur ni si alang litum phan kapajok onjima la bangso alam the si sar si than pon ko kardom APHLC atum ne litum la autonomous state ke long weg ji phan la pen ke 6 schedule ajak kong kang but tang an ka che long thura ka pang tang thu thek ya phan ne litum ka che song cheng lo chu thang ajik lo in koi rai siar ni pen doram la pen si cheng lo la pen ne litum ke claim ke ka che song pon de ka che song binom demokrasi teng pen che chok che pin che tha che theng che pin seta police atum ne tum a towar nang khang dun pet ti pen a jok nili tum police tum ben ching bay nang kok lo la pen hem phor nam nang rap dun pen a jok police tum hat ta ing bay lap ti undet lo amat si non ki juttu ing koira throk siar ni ing koira throk ta lo ing koira throk ing koira pho bang konat ma jong seta ing koira throk malom bitung reng thama adim ta ing samjing men si dolo setanon police tum hala dakpen dan nang pinir lo la penili tum kopli along ke claim hut abang ke police atum nang theng olo na ing bay olo nili phanda nang ing bay fit lo ni ja crep fit lo la pen ke la long rose ingleng pi la pen ke lili bepi la tu la pen aku inut dalang amen nili no anta long to that bomb seta alang lita akeng solo akeng amek thetan lo la pen ke ing bay lab that lo arlo somar tong ka chi thur pi ne ta dulo la pen a jok ni litum case claim nang koklo seta case ke claim ke ni to office ke claim police tum sin litum hana case nang pi opra police tum puchu ke ni litum APHLC tum si police fan theng bre pusi ha ja chang no ka ning yedam la pen a jok ha court along kan ing yedam la pen a jok arni si phia tarik ke nili tum phanang pe jok yedel lo ni tum amunit tum phan bang throk non da dolang non ke dolang ke bikrom hansia ke hai dolang kursing timong ke hai dolang samson teron ke hai dolang chesterfield crow ke hai la pen ke baliram crow kala la pen ke novokanto kathar la ko an non ha amren jail along dolang alang itum jok plot ja podlo athema setan ni litum ke abbe gavelon nitum aframanda chipulo te ma chepere lo seta chepere seta matha krang lo nitum hospital nang pon lo police nang pon lo dahala record hai hui ta dolo arrange so record hai hui ta dolo tera non bang ke police tung e putu parlin tum apansi nilitum si police tum man theng bret tu lapen ako police tum eson hamren ISP amasi TV ang no ningjelo reporter tu mangno jenili tum bule hala harlong sora polobadi kalilo derar lok alang roy adolong theng pia dolong hala pul ni tu make chok yi pusi ke chisik pu la pen hala ka prega dolong da dolang theng pia dolong la anda make labji la pen ke DC office ni litum gherau ji pusi DC phan ke thandam government phan ke thandam press ang no ganing ji lama sini litum SP la pen DC phan da pulo telephone man da pulo ke tok pen da pulo je komat lo la ke than komat sila ka pachu be lam ka kaning je lo la SP ko nat be lo kar jilong
ko masih alang lipan ke tan lo ni tum hanang pacini nai pulo ni litung ke son jat a bostu ta dolong chot kalilo jat a property jat a hompoti ta government ta me public atum hompoti ta me ni litung ke kapalang hoji ge ni tung ke a plan ta ve claim mo kita claim lapen ke disio fen gherau ji puta ni tum a plan ave puni tum than lo tapilo lapen DCSP fan arjulo pen DCF fan ye pulo magistrate inquiry pa pedo nai pen inquiry report ta ni tum nang pinai SP ka inquire non investigation dobong posibu alang li investigation ke long ko piloma ke long halo soalam ni tum fan nang pinai nang pacini tu ne akagos a report ako pini tum nang pinai pu se tum ang ke tok pe pulo la pena jok non mat ke pini karbi tulong bangke isia case bang ni tum high debt lo non isia case pena bangke alang li tum la bang thok phanta bail pidet lo pini lapen ke non cricket homar ni aku case do tu elang hadat bangke la ke district and session judge a court lo pinia bangke first class magistrate a court along si pinia ke do lada bang ni tum high debt lo pen district and session judge along bang mo cricket homar ni doji halo so arnia phana bang ni limit hanga mata case pidun debt lo la police dom birudhe athe ni tu la son claim konat man nang pacini nai pusi ni tum arjula se case bang mo cricket homar ni ji turji cricket homar ni tum hai lo tela ge ni tum kadu eta jok pun pu hala police atum la kachesong arat atum phan ke theng ke jok areng ame kapado adha ka phan ke ano ardep jing lason ano kosono ma api lason phalang no da ano heno dak lo hin na thu bangke la puson do kasi labang so police atum kachenek aputha lamhoi tame pidam lo kasi la so lamhoi ki pidam ajok si police atum ba mate la law and order atum bangke court along bangke alang litum bangke alam the thi hek ason lo kasi alang litum pini labang so case apoda bangke lam the nang thak dun o athai vedat ajok si isia case abang bangke pini bangke bela order bangke longet lo lasi non kewang ji cricket home ni hala district and session judge court along hala bangso case an chot lo pusi sar pen da than lo la pen itum kadu ka ve phanta pachini lo lasi ason ka prek la bangso alam the along pine paklar don thu muchot alam the do thulang ilitum do thulang ilitum police bang ke pulo ilitum si police tum han theng veret chok veret pulo eson bang hume medo great inquirer troxier ni pulo inquirer trocker ni pulo de inquirer troxier ni ke galilo inquirer troxier ni si pulo thang thai inquirer troxier ni police tum pulo netum along munit avedaji athema netum meghalaya election la pen Nagaland election long dun nai pulo seta inquirer ner ke babange police atum kakik kam tu ke batai klik kam tu de konat pen lo la long lo la pen kunat pen lo gelong lok la pen kit heng i ilitum at phanang kit heng i a cinta police a cin kali de police a cin pulo de raidang pin ni a cin la pen check sita hala ang tuk a ting rian na tu si NGO matidi angen non gen litum phan PVC pipe hadi hala lang pin ne lang along chor hadi PVC pipe pulo lage plastik a pipe la son a chin ben sin nage thing pa chebeng et la po an la sini tu mathalo aku alang ni tum pulo police abede di pulo angenon ga aku ong tu mucho inquirer ner kebarni ni tum ka chini dam gela hello bongo sena tum pansi police a choi paching choi si ni li tum phana pe thing police jong tum ni tum han po anong thing thiala tum bangke asam police jong tum bangke tetala bongo sena tum bangke lagi ni tum phana gelang selet binong lo athema ni li tum APHL si tum si bongo sena tum phan ke dakring body nang tum ni tum along le karbia long le enong le karbia sakori enong le nang tum vote ta nang pidun long le election nang thudong long le puni tum puwaret ke matidi lama si bongo sena tung aning so dung ne tum phan la si hala bang sor ni inquirer ne kapar ni tum ga chinia tengate bongo sena tum si police hason che plang dun si ni tum hanang theng mare amma nilitum FIR pidam tu dat lo vote halang so PS along atumi dik pidam lo lapen ke Kheroni PS along atumi pidam lo
la polis atum nilitum phanang theng bare la bisar nangi pusi la pen arrest nangi la bangso polis tum phan arrest nangi pusi nilitum FIR pidam to that lo ha polis tum long arona tenge polis long si pidam nai mati police station long si la masini tum police station long si FIR pidam to that lo naile la bangso FIR bang ke ceng ko ke alang litum polis atum FIR dengde pusi pulo setame aron penche alam the alang litum phan pudu namasi aphian ke side of de labangso wathalang so police lapen helangpi police atunta FIR bang ke deng ponang kok lo lapen kopi da asohi ta nang cipidun nang kok lo ke ceng ko ga kopi sohi nang cipidun de amasi ni tumpulo section 47 Assam Police Act 2007 section 47 along ke tok do itum ke thandam aling seta FIR ke pia link seta la police atum itum phan long lo pura itum aphan isia asohi nang ke pido pen a receive nang pido nang ipo ke tok do la masine itum pulo nang tum allo la son si gitu la pon nang tum nang me thang allo ke pi phuk nang ni pusini tum pu amasi alang litum nang deng do nang kok lo asohi ta nang ke pido nang kok lo la si aron pen dam masih penangan non bangke labangso kes ke bangke itum ke hai nasi dam bom lo la pen hala jailer lo kedo lituma APHLC asongja ko atum alang litum phan prapjin pen itum pajok konun po la si kadu ka beta la bangke ningarong ipi melo la pen la prang ni non ningye dun tudet po la police pen ke po lam bangke chu inquire throk arni thang inquire throk arni neli phan la pen nitum jirpo bang kli neli pen neli tum neli gari scorpio gari pen si dam lo aprange tisorong kopia kamar tisorong si meeting doji pulo mass joining BJP tum bang don pharo ke thom bang nang join nunji pulo amat lage police tum ba DC pen 144 order nang pidet 144 CRPC order nang pidet pen jok dolong leder lo amasi dharmo pi nialam che than nang busi dili tum phan hala korno be rong si aku nang hang tholo aman nilitum dak pen ke dam un hot bokolia dung pen ha korno be dung an bongo sena tum isia gari nomor ta dipet la sona gari pen ni tum hanang plung dun warel aprang nang thang pet lo aman ni tum tet plot lo man nang plung dun warel lo ni tum ke tet ya theke chini lo lage bongo sena tum lage ahile do ji ke lahilo ni tum long hile be la masine tum ke tet ra ke kat inang lo kat lo matla national highway keng ni tum hanang plung dun lo amar hala tum ta hala rat atum APHL se rat tum bor pak lo amala tum ka phere ma ke kat tong ma gobin rong phar gari petong tekang tet ye heno dak lo gari ke petong tekang rai lo amala petong tekang rai hu hala tum laki deep head gari nombor klu tekang pit la bu ye ala sorni aman itu gari nombor ta long lok lo gari nombor ke chupen da pupom lo ha UP Uttar Pradesh sila so gari kenam lake UP 14 DJ 9626 nombor amat lason chini der lo lake kachong hu gari la pen hala internet long lang lo gari ta ahem pu ta ave pu hada pu ange lason gari pen pu lo te lake hok lo lake ilitum hanang PTG karbia tum hanang PTG la pen hala tum la atik the police tum ta dodun lo mene la long la extremist group ako ka selam tu ji apane hile pepe ot po arlo ke do pa je krong po poisa pepe hang po la tum che thak dun po police tum ta che thak dun po la son akam ke claim ji aphan la so gari and bomber ko la pen muni tum ka pithi ka chong hu ka do kai aphan la so gari and bomber ko et it official la ki diphet ji akam ke do amasini litum la ta Bokolia police station along nitum FIR pidam dat la pen non police dum inquiry ra la so bongo senatum phan nep serak nangi pusini tum pulo police dum non nep haiman nep haima lage itu lang dun tu bom tetik le la se la bangso lam puthak mo pen sar tum dak di pu pen alang litum ha puloni na si dam bom lo la sorni bangke
sar ke than lam the nilita sapso rat phan ke than thugang tung bangke nili bangke nili hem koloni lo amat nili ke APHLC koloni constituency ro tumpen haladak mass joining mai ke padoji pulo kamar tisorong pathua klamalo amasi hala law and order atu police atu magistrate atu nili phan nang kololo dake permission ave pot nang tum meeting ke donang ne masih hala dak ada prang ka theang pen masih police atu ton tiblo ada nang padolong le delo ajo la uthot ar la sorni nang le lia aprang arni pena ajo jirlo ta dilhem police bangla lorin the PIC la pena lang litum constable tum kadok we bang potrok bang proxy bag do nilhem ke bang jirlo por masih niliphan isya notice alo nang thon rong pisa ho nang tum nang litum ladak kamar ti sorong bangke permission ave pot nang tum 144 do bom la si meeting bangke dolong le usi isya lo nang thon lo amat niliphan receipt ta nang enpondel lo amasi receipt bangke nili chipi du nang kok lo thema hem si nilibang do kok amasi 144 do kok pot pate pek do no dak lo meeting bangke feel long bangke donang nelo kusi dota de der lo amat nilitum kamat hathu bangke rata tum phana bangke par jutang der lo pot hemar lo ke dolong 144 le do pusita me hemar lo ke meeting dolo thema towar le ke dami ta kali bang phale pasik sagi ta kali hithi kolat long le ke doi ta kali masi harmon club hemar lo si nitum haladak isya hem the tando harmon club hem la ke government hem ta kali hadak si nitum dolo amat hadak ta police atum aprang ke IC ta wanglo loring pipi apige OC ta wanglo apige DSP ta wanglo la so phi alam so phige magistrate on duty ta wanglo apige additional SP ta wanglo amasi haladak ta nang padolong le de amat si dakta dolong nang hadak menta nang toy bori de lo nitum nang padolong le de amasi la sorni si saratum ta dikuben ha nilitum long wang bom lo meeting nang chetong dun di phan amat laso phi sartum aphan ko pui ko matong nang plung dun ne bangke nili aphian si ka chini lo lasi haladak phuluni nang lele asek sartum han bolong ko majiban si labangso agari kereta aki bodisa lir hoi aki ek binong ali grey color kopi polone dak kar biang long lo non lom hedi ka cheplang manghume me la puson cheplang det titi tum mathau ne pin aphere me lason asat nang klang bom titi lasi kar biang long lo ni jokwan lo ku mathada mune non malo lasi hala meeting ke dor ni alam bangela pulo setame aphi bangke nilitum haladak ta dolong ledat joini si APHLC phuluni president ahem haladak dhoniram timung ke hai ahem tikku balong si kadu ka arat bangke hadak si chingsom damrong harmon club pen ta cheterek juisi normal sunat itu turang haladak bangke pine la jutang jubat puthak sin itu lamthe tingkirong na meeting bangke pini bangke pado dedet hangyang nang kusi hadak si do dampok lo amat haladak ke wang ahud anta labangso agari kereta bangke sartum agari long nang plungdun bon lah amasi nili bangke dhoniram timung ahem ledun tong nilang hichi malom si dokok lang la so hud si haladak rat atum bangke labangso nang ki plungdun agari aphan cebor pak lo kusipu nili bangke lan bangke adung aveda posit thek dun long le tame aphi video kaduk ka long si ke thek long si labang solam the bangke nang tum kaduk ka beta non malom la puson cheplang bom pojone si nilitum kapachini ji phansi nang ke than lo la ke ason ka prek nang litum chere mek nang ji po phan thap fere nang ne the la puson kaduk ka matha une pinalam ta cheplang de la puson ta dolo non na bangke la so phansi nang tum phan kapachini jo la si non hala bang solam the bangke padam nang neng be josemet nitum ke than ji bangke mo pen da than lo la jail ke jang abang fu tong phan ko piang deng status non do bom la bang so kes la ta thanelo ta tame non malom isi tumi pini la da kar biang longor lo hurisai la puson alam the abangke hala da
dak di pu a town along isi cumalom kini jelang no dak hormu terak me kaya pan aman pawedet labangso alam ki nang klang lo hala Sri Mongol pune pine labangso kulat ahempu asopo nisan dain pune pine alang litung kacok klem cok cedet lapen lan cota kali ladak sik schedule ahawar inglong so arat pan pine aman pawir cok mate ini tumpan nang lang prok Kacu lang rem. Iklan dara joksi penangan asong atau mabangke labangso kulat ahempu tumpan bangke kulat pabilong nang ne kusi kecesong lo lapen district council autonomous council atum penta labangso kulat pan ke penangan arni pana bangke inghap cek lo setame tumi pini pena bangke cehang tu joli lo input tuak pula se ko puson si input tuak ne bang solam the bangke ceng penta ang ton alam nge chini du nete setame akhai tuliram rong hang dak non karbiang long autonomous council long asiem alangli kaning je pon ateng polo tante la kulat ingkir pinai ipu tehang kate song abang pu bang pi asong atumsi ingpu tu nangji puta alang li tumsi ipu dam su pu nili ladak isi kacini dam kangtung mate kipudun kangtung alam thebang gelalo tuliram rong hang ake hai abang mane a organization atum kulat ingkir nangi pote ingkir cek mane organization tu impu nangi plote impua la puson stong claim bom poma athema ili tum kedam tang nengkan ketom pli prang tame dak roy bekaria long ta la son thop alam ki ke nang klang lo la penha hanjang lang solong setame chumalong la taxation department phan officers atum phan areng pasu thop lo thengdon kloi lo ke theng ahir do sak lo alang litum awili sensam stame ni thong phan ingkir cek lot stame nona bangke alang litum ta reng dok reng ni pensi kulat bangke ingpuak lo nasi lapuson kacari pelotang te konatan si ledam poma non ni ko ansi la bangso autonomous council do jelang mah lasi ini tu manghu memel lasi la bangso alama putha sar penta thethini mu pen ning jeji pulo lasi nang li pen le ni je pona nili ba ili tu ka matha nang kok ke la pu hello kaita song atum usi bang di pu hadi song atum claim ne sona ka henu nili song atum le oisa chu enda lo pule nili pu dam kali teta non ke alam ke klang ke la pu son anathu si pape dam det lo mati di angela son lo pula tang te ilitum karbiatum asoritro a ot adur la pu ahen loma yo la son alam nang klang de ay karbiatum pula de ni tum PHLC tum anda karbi la pen inglong arada tum ni tum angela ni litum pan anta PHLC tum anta PHLC chot kali hala ke misen tum pan anta anong pijunir de lama si la solam ni tum da ningje do nang kok wana jir ke ding ni tum PHLC pen ningje dun de lo la pen KNCA tum alang litum cetan bek jipu kaningje ke nitum ta thek long lo la pen nitum ning ta rong lo labang cedan alang litum cedan bom lo kom lo la pen non ta kumat song atum bang mala ke itum CM ta pu pede jong clock le de song atum pu si pu song atum la ingkir nang jipu atum si ingkunon pu nang pu tu lo ke pu yo dei ai son alam bang pu ha dei kamat hadam na iliga chini dam nai ke intum ge aron alam si di pudam nai administration government along administration lote sales tax but lapen trade and commerce alam lola lata aron do la aron ke la hello itu trading license en nangji lapen trading license en nangji pura ke hanga tum apana link pinangi po abang kali lata la ke chini nang po ilitum $60 lo ke hanga tum apana link lagi pinangi ali abinong ke chia tum han tribal kali dia tum han ke pipedet nangi pusi halada ke tok
ke cengsi ke ketu itu Ladakh la sikhi la soa la autonomous code volume 1 along por helo te thek long ji pipit det nang ji pusi Ladakh ke tok ketu sita lapot sinon ta nang ke hang tu mali pi nang ipu alam kali lapen aku CM ki pudam itu ninggedok de kala hello je alang li pulo ingkir nang ji pulo ni ingkir lo ingpu nang ji pulo ni ingpu tu lo dei alang li CM council kacari song atun kipu alam aling si alang li claim chot nang ima kali te alang li aron ateng si claim nai ini tung kacini ke aron ateng si claim nai lapot si alang li pulo ingkir nai pulo ni ingkir lo ingpu nai pulo ni ingpu lo pe chepe oi ke ami thang ni ke thang la ke chok che ave pulo di nang tum si ki pulo ke seta alang li CM ke song tung ki pualing le claim non pu le da ke to kali aron lo alang li aron long sil aron ke la son si pu ke pu alang li pu nai ya porlo song tum pulo la son ingkir non pulo ingpu non pulo setan aron along son si ke tok do la pen ni ke aron ateng si claim ji pu si alang li pu nang ya porlo la helo ke chok che ne adiam bang lo alang li la pu an le chi pi yo ki po son te di song tum pulo na ingkir nai pulo ni ingkir lo aku ingpu nai pulo ingpu lo pulo pu an si ke claim nai pu te itu pu an ki pulo alang li pan odd link si alang li pan arisim NC ilitum Sorkar non BJP atum RSS Bongo Senatum ke karbia pan kapivir kam inglong arat pan kapivir kam klembom lo bodi alang li pan arisim etsi la si ilitum pulo nang li party pen resign that non he pulo song atungi pu aling si claim pu alang li pe pod resign de la sital resign nang ikente aku ni tinge resign nang puta party pen si resign nang ku si pucho CM resign nang ipu pe alang li yang si party ben resign na son te hala national party atom alang li pan resim ke en pen ge chipiok lot undet poke alang li la sini tungi pui alang li CM ta dobom ta me council ta cari bom ta me ni tu man da rap don tu yi yong si alang li tum la BJP ba Congress National Party pen yong si resign lo te ni angen nona bang ge sita chana link sita la bang so ke sa bang ke la ke Yong si command ni asong atum yong si pudam lo ingkir non pulo aku impu non pulo pudam laso la ingkir non putu bek atum si aku impu non putayo pulo aku ipu ita ko pini yong si cu endam det lo poisa cu endam det pen si claim lo pulo tante la ke iditum tribal atum pan ke anong juno pik alam lo la ke la sini tum jo enam lo boni tum pupi athema ni tum long la ka proman ta ve la pen ni tum ta alang li tum han song atom man ni tum ta ke rap dun ji ning hang lo la ke un an pen ke la si alang li tum met ni tum ching ki ching wai ing tum lai he lam ma ke thang da ma thanang ne tum pupi alang li tum ma ka hin claim dat lo pu seta bang atum son si epic lang dat lo kalima kalang di la alang li na CM kan ya tengke itu ma song atum si mana poisa ke long chot ya pan si ingkir non pu non poisa long et lo por aku input tu non pu punang nak le ya lam mang ke te da la son lo bolo te la ke tum rak me akam lo la pen ni iligama thana ye CM ta la son pu amat ka do we song pan pe rob rap krei la bang e chok chi yong yi te yong vet non ko mat song bang lo la alang li pu vet nang yi an ga la ka do we to manda anong pi no rapet la son bang ke la ke claim ke le si ke mi ku ni tum da ma thadu Nelita la son si ke pudam bang tung lo tema non na tuliram rong hang ke hai bang ke bang la son nang ki pu bo masi ne ke tu piak lo tangte la ana kamat hakang dai amune si det kacari ji lo tangte la ke ilitum kaduk ko beta hilik jang dum rupo kalang lo athema ilitum bang ke non la bang so alam ki jot polam gali la roy bikari alam ki abang ke litum kartu ka we komane inut bahani tingge areng so jengjang lo kalang akes jujelang piniarni alang itu setamit ceklo e jona phi bang ke alang li phanta pang puthua lapen la da abang ke ilitum ara ilitum akar bi tum mata labang so kulat labang so ke che so tum kulat pensi ho iset lo herak meme lo setame ho bata pita nonta labang so kulat along thot ke dam che thor che thot ke nam dam che pekon eset titilan
Kasi kupisi la puson ta hera kame ka beden mai tum khayetum. Ako aku di sige Roy Bakery pu amat kali dia mah rong pi bakery pu si pupo pu dalam do di. Aman non ge rong pi bakery ta konal ne ave tu det lo non ge. Non ge Roy ceplang tu. Roy Bakery aku ceplang tu et le lo. Nasi ilitum tamatha bangke pang cingcet nang ibon. Ladake ilitum khai phan nang lang plot silapuan nang bidera pita non puta haladak bang sik ke dam pa ong thum mulang. Lang namel lo plotang te Cono cumi pustame ili tuma khai seta him ge jora tanta dulu di puang bong ta lapena longga prek tame dulu la puson thak thak alang litum ke jora him si cumi bare la puta kali lo hala bang ke to chok lo setame juga damtang ceklo jon kompli aprang lo ladak taxation and department pen trading license ke aphan kelang jari phan hanjang lang so hi chielo abang ke la department officers atuma phansi bangke che ke beso bangke ke theng ke chok chi cheng cheng anda bilo angke hala dakta nini ni thom phan ke inkir pichek lo angke aphi bangke komane em pen chini msc penal tam bangke chini pomat ha dakta ingpu pitu plin lilo nona bangke asi nili isialam kipu gantung council ka chari tum phan lapen rada tum phanta kapachini gantung labangso allo along control of trading by non-tribal regulation 1953 body ladak kit toke control polote ki JKB aso atum la business ke claim be ha ke claim jongsi bat piglo polotang te alang litum nang cerai thibji la si alang litum phan pu isia limitation limit ki bidun ji phan ke khang dun ji phansi control pu aron ka semar lo nasi la bangso aron penil tum alang litum phan bang trading license nang ke hang link mate trading license do tame awe tame beha bang ke pa claim arat lo polotang te litum la bangso aron ke hang alle se velo lo ke nasi alle ma se velo lo ke tok te dera chok lo ke la penil tum la dak six schedule area puta kachi puta hanga alle sikai sita lage alle puke avilo nasi ini tum kadu ko beta chini nang po control polotang te ke khang dunji phan la ang lit big pen ini tum ke khang dunji phan si control polo ini tum aris deng along kapat do verji phan si la bangso aron ke customer lo nasi la ananta chini ne polotang te banganing hanga link pu pima ke claim ji nonta lapu Nagaland ke dai na thu khoti malom hal hai alom bangke langdam etel tum pudam puranta karbiang long puta kamatha anta sumkrungan lo lasi la bangke kupia porma pulotante la bangso aron ilitum claim tek kedet la pen rat atum ta la bangso cerok tok abangke ke do bangke akenang sob lo lasi ason ka pregalam bangke pitning weke avelo nangli kini dolang la dak la alamage the Mikir Hills district trading by non-tribals regulation 1953 tribal kaliatum aphan ko puson si kape claim long le dejima pun a section ta 3 along ke thom a section long pulo angdeng so ke thom long pulo no person other than a tribal resident in the district shall carry on wholesale or retail business in any commodity in this district except under and in accordance with the terms of a license issued in that behalf by the district council under the provisions of this regulation. La alot a chokche Jok tu te desita ladaki puke tribal kali atumke aprange put tribal kali atumke dukan ke jor ke lang akam papi claim long nang ni bohelon alam ke thinai lu lai lu jong si papi claim tu sita puya ladaka tu jong si papi claim tu sita license along ke tok kopi alam kopi si ke tok ngau order halas oteng si claim jot nang ji puji pu dei and then
alam ke thine bangge tribal atum kalite pape claim long ledet nang jikul ante non itu ma CM ba EM atum seta ba officer atum seta laso Allah akame claim to mangke song atum kopil ningje ma laleke langdam nang jika li podlo la lo teng si claim jike ni tum pusi punai ya podlo non ga alang li has song atum han koi hup song atum sin ni tum han nang ingkir non punai puloke aku song tum sin non ga aku impu non punai puloke budi la arong akita pa bangke ili tu CM ke war tu chor khang jang le ke claim tu la bangke henopik alam lo thema pir thek aron pen claim klete la ke det ke virpo la ke thek lor la so teng le lang dam lo tang te penam dik yong si ko mane ke che ke be atunta isia song nang sengra hala tumbang nang ningje tu ladak di pu arong so pilong an bangke da ka bangke karbi tumbang ke behanang klem long le lo tang te tuleram rong hang ke lata kroy dun det po so nang nak le la pulo mane pudam dop lo te kroy la si la so teng lo tang te li tum bangke herak me alam lo itu kamatha na pale le la pu som se paklang dak lo si la puson na bangke kalidet asonte pusi itu mabangke kamatha lo ase pining we mopen kache thamtang analam tame nang litum nang matha dono lapen anu tin tame cherok tok pen le etoji phansi chuning rilo pining we la ing deng tharo ke thom rak proxy abang so tinggi che thana bangke ason ka pregalam the bangke dam de lo lapuan tinggi pensi pining we bangke kang ton ilo